Roztomili, posłuchajcie o babie Jadze. Jak mocie to moi drzista nie radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Roztomili, baby Jagi się jeszcze do dzisiaj a i starzy boją, bo to jest tako bezmala baba, co może przyjść, a człowieka postraszyć. No a kiesi hańdowni, jak były takie delsze jesienne wieczory, to ludzie nie mieli telewizorów, nie mieli chytrych telefonów, no otóż to se wyrządzali roztomani te takie bojki, pogodki, legendy. Ale teraz się dziwimy do tych chytrych telefonów, dziwimy się do telewizora albo do komputerów, a hańdowni jak nie było tej elektryki po chałupach, to ludzie siadali przy kachloku albo przy stole, a czytali jakieś Zeitungi, gazety, czytali książki albo Biblię. Małe dziecka szły ku starce albo ku starzikowi, a posłuchały pogodek a legend o roztomańtych ludziach, królach, a wiecach, które były na świecie. Jednako jak były przeciwne, a tatowie ich chcieli po życi walić, to stareczka się jeny podziwała przez okno na ćmok, na las, a już wiedziała, o czym będzie wyrządzać, co by dziecka były posłeszne. Zaczęła pogodkę o babie Jadze. Baba Jaga dycki bywała w lesie, bo las to był taki plac, w którym było czasem ćma, a i w dzień, a szło się w nim stracić, bo było tam godnie strumów. Tuż jak dosik wlazł do lasa, za daleko, a już nie wiedział kany je, to było po nim, bo baba Jaga się już isto na niego z krzoków dziwała. Baba Jaga to była starobaba, obryczki miała stargane, miała krzywy nos, miała długi cycki, którymi bez mala dusiła ludzi. Miała na głowie starą czopkę, a na głowie zedrzite budki na szłapach. Bywała dycki w podszodku lasa, w małej drzewionce, z czarnym kocurem, z godym, albo z parszywą żabą. Chałupa baby Jagi miała szłapę, co na nim mogła po lesie drepsić, tuż żaden nie poradził na isto życ, kany ją widział, bo furt się gibała, furt drepsiła. Baba Jaga miała długie włosy, białe, a podpierała się krzywakiem. Oczy też miała białe, tuż szpatnie widziała, a bez mala szpatnie smerdziała. Baba Jaga to jednako nie była wiedźma, bo wiedźmy pomagały ludziom, leczyły ich, zbierały zieliny, a odganiały złe moce. Baba Jaga jak wylazowała ze swojej chałupki, to zbierała patyki w lesie, albo zieliny, co nimi potem bez mala truła ludzi. Wierzyło się, że je dziecka, a tych, co się stracą w lesie, tuż dycki mamy przykazowały, co by dziecka za daleko do lasa nie wlazowały, bo tam może być baba Jaga. W tej ludowej tradycji las to był dycki taki inszy świat, to było miejsce niebezpieczne. Tuż trzeba było sedować pozór, jak się do lasa wlazowało. Ale z tą babą Jagą, bo powiem, było na ozaj ganz inakszy kiejsi hańdowni, jak jeszcze u nas nie było jak nie było chrześcijaństwa. Nie było doktorów, to ludzi liczyły iny wiedźmy, a czarownice. Jako, że przedtem napisał, one pomagały ludziom. Jak nie pomogły, to nie zaszkodziły. Ale naszli się farorze, a biskupi, co zaczęli prawić, że te baby robią źle. Tuż po niektóre z nich poszły do lasa, a raczej tam bywały. Kupa wiedźmów, a czarownic chrześcijaństwo wymordowało, zabijało, choć one fest pomagały ludziom. Tuż z tego, po tym nie skozi na ty, co były, się prawiło baby Jagi, a powymyślało się na nich, że bajżerum ludzi, a dziecka. Ale wiecie, dycki se trzeba dawać pozór, jak się idzie do lasa, a za daleko nie ma co odchodzić od chałupy. Jak uwidzicie starkę, co zbiera patyki, to lepszy odejdźcie precz. Pamiętacie, jak stareczka wam wyrządzała o babie Jadze? To teraz wam rzeknę prawdę. Ona was iny straszyła, bo to je wiedźma, kierą przegonili do lasa. Ale wasze dziecka o tym jeszcze nie wiedzą. Tuż jak was nasrają, jak są przeciwne, a mocie jaki las kole chałupy, to im wyrządźcie taką pogodkę o babie Jadze. Jeny, że potem do lasa ich będziecie musieć zakluzić, bo one będą
chcieć aspoň uwidzieć chałupkę na szłapie. Na szczęście dla was, to chałupka poradzi, by fez wartko uciekać, a baba Jaga się schowie kańsik w krzokach. To też było tak z tymi wiedźmami, a z tymi babajagami, że chrześcijaństwo nie miało radę, katolicyzm nie miał rod bob, co były chytre. I widzicie, że baby, paniczki długo nie śmiały chodzić na uniwersytety, nie śmiały się uczyć, bo Kościół się bał chytry bob. Myślę, że to było też skres tego, że pierwsze boginie to były baby, to były paniczki, a Kościół był raczej patriarchalny, bo przeca i Pomboczek bez mala i Jezus je chłopem. I tutaj, no, jedynie kult maryjny się tak ostał, ale na przykładzie tych babajagów to idzie stwierdzić, że jednako ten Kościół katolicki się mądrych, a chytrych paniczek bał. Tuż jak pójdziecie do lasa, to se raczej dajcie pozór na tą babajagę.